ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Yang nulis Simamora Terenzi Siregar ya. Udah follow room kita dan juga udah. Oke, berikutnya kita serahkan untuk Amang Patan Sinurat. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Oke, mauliate host. Ya. Mauliate nang di angka natuatua na adong di Komal on, songon i nang angka penonton. Hata ni Amang Bluher nunga pas be, nang songon i nang hata Amang Desa. Holan sedikit tambahan, ulos saput on memang mamereng parborhatna do, borhat mate mangkar do, manang marponggol ulu, songon i manang sarimatua do, manang saur matua. Jadi ulos saput on pe tong do berjenis. Berjenis do ulos saput on. Nah. Adong sibolang, adong ulos ragi otang, alai ragi otang pe ndang boi na rara, ingkon na birong i do tong. Nah, baru ulos ragi uduk, ragi uduk untuk saur matua. Cuman ulos saput dison pada umumna adong godang mandokkon ulos terakhir, parpudi. Tapi sebetulnya pemahaman lain, ulos saput itu ulos parsirangan ma tong. I ma ulos parsirangan, dalam artian boasa ndang didok parpudi, molo di ulaon saur matua, contohna, suatu saat na monding i dipanangkok tu saring-saring na timbo, ditampin do dohot ulos muse. Ditampin do dohot ulos, ditampin tulangna, molo dipanangkok tu saring-saring na timbo. Artina berarti ndang na ulos parpudi. I do tong ulos parsirangan. Jadi adong do memaknai sadebe, memang on ma ulos parpudi jaloonna inna, hape didok nangkaning untuk lanjutanna, tingkat adatna, ketika dipanangkok tu batu na pir, ditampin do dohot ulos. Oke. Jadi selanjutna muse, tong nangkin dipatorang Amang Bluher, memang mamereng ise do na monding, baoa do manang borua. Alai tutu molo di sipaintua, nang pe baoa nang pe borua sahulahula do sude. Memang kebetulan ndang adong pesertana dison, mungkin Amang Bluher nangkaning molo adong pesertana, lebih tertarik supaya dijelaskan apa sebab sahulahula sude. Jadi songon i ma jo sementara sian au, ditambai angka dongan, mauliate. Tu au nama partingkian on, host. I do, Amang. Tu Amang nama partingkian nuaeng. I do da. Pas barusan ndang tarbege suara ni ito, i do. Makana au patangkas. Ya, mauliate ma di inang host, mauliate ma nang di angka panonton. Kurang lobi 6.100 ma di layar na hubereng na manonton on. Nang di angka natuatua niba na di ginjang. Mansai lomo roha mangida judulta on. I ma taringot tu ulos saput dohot ulos tujung. Jadi, kembali do muse dohononku, host. Laho mangantusi songon dia na hombar di topik on, parjolo ma muse tamaknai kata sederhana na manang kata dasarna, saput. Molo saput, sarupa do hulampin. Sarupa do hutampin. Boasa hudok sarupa? Sude i sarupa pahean. Sude sama-sama pembungkus. Tingki tubu poso-poso, ilampin ma i. Asa unang ngalian. Songon i do nang dung monding, isaputi. Tong do i, molo alana lampin i, hu dakdanak holan i do. Anggo lapatanna tong do, bungkus do sude. Pahean do sude, mambungkus. Manaput, mambungkus, mangalampin. I ma na boi huantusi taringot pangantusion ni saput on. Asa mora rupani antusanta muse laho mangarangrangi hita muse tu angka na mangihut. Dung i taringot tu ujung. Somal do host, molo angka ompunta na jolo, angka inanta, lumobi angka inanta, molo masa panortoron manang margondang, molo i bagasan dok ni roha manang na lungun rohana manang na mangandung, sai pintor martujung-tujung do pangke ulosna. Ia do ibereng ho i host? Hea, Amang. Pintor ibaen do ulosna i kan? Itutupi bohina i. Boasa songon i? Sai maila do jolma memang molo marsitaonon. Jadi, molo jolma mangandung, molo nga itutupi bohina i, ndang apala iboto jolma be ibana na mangandung. Tarhera i ma molo i taringot tu ujung. Jadi, jolma molo naeng ibaen tu ujungna tontu na i bagasan sidangolon ma i, i bagasan dok ni roha. Manang i bagasan na tumatangis. Dung i ibaen ma tu ujungna. I ma jo molo antara saput dohot tujung. Ise do na mangalean on, na boi dohononku, natuatuana. Orang tuanya. Natuatuana do mangalampin. Natuatuana dohot manaput. Penjabaranna annon tapaganjang muse. Tu boasa boi gabe natuatuana. Ma jo rupani. Alai saotik, naeng nialusan jo rupani pandohan ni Amang Patan Sinurat, i taringot ulos saput, sasintongna ndang boi dohononna i ulos parpudi ninna. Jadi naeng dohononku songon on do Amang Sinurat. Sude halak Batak asal tubu i lampin, asal mate disaput. Alai ndang sude Amang Patan jolma manjalo tampin. Alai ndang sude halak Batak ibuat saring-saring manang ipanangkok. Alai na boha pe tahu halak Batak, molo nunga mate ingkon isaput. Alai anggo i tampin ndang sude jolma on gabe manjalo tampin manang na gabe panangkok saring-saringna. Jadi, boi do tarjalo roha amang molo idokkon ulos saput i gabe ulos parpudi. Alani ma ra amang, ndang sude jolma manjalo tampin. Nang pe rupani di angka na maduma ma i, di angka na boi, molo tung boi patangkok saring-saringna. Apalagi ma amang molo songon angka keluarganta na i pangarantoan an, godang halak tinggal isina ma. Tarima jo rupani menanggapi hombar tu pandok ni damang nangkaning, hata ulos parpudi on. Ai angka sibasa-basa nama i molo tung boi ipatangkok angka pinomparna saring-saring ni angka sada natua-tua. Songon i ma jo pambuhai sian ahu host. Annon pe muse tapaganjang, mauliate. Iya. Oke, luar biasa kali ya. Terima kasih untuk Amang Kombur Adat. Berikutnya ada di sini peserta kita yang baru hadir lagi, Amang Sinaga 14 dan Amang Ricardo Hasugian. Terima kasih sudah bergabung di room edukasi kita ya. Oke, kemudian kita berikan waktu dan tempat untuk Amang Royal Sinaga. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Horas, mauliate ma di hita saluhutna. Ya, nunga tong horas. Angka dongan manaringoti taringot tu ulos saput. Ya. Ondol do pandohan i nangkaning nunga titir be dihatahon dongan nangkaning tarlumobi di Amang Sikombur. Nunga tangkas dipatota. Goar ni ulos, goarna i sude tujuanna, hinangkam ni pandohan i mulai sian lampin sahat tu saput i nangkaning hot do i na gabe mambungkus, manang pe gabe ulos, manang pe na gabe pahean, satolop ma iba disi. Alai molo dung do dapot ondolan i, hata i hata lampin, ndang abe-abe adong be angkup ni sidongan ni on mardalan sasadasa, sahalaksa, hera i ma. Alai molo dung do digoari pandohan i gabe tujung manang pe gabe saput, tontu nunga dua. Molo adong saput, adong ma tujung manang pe na gabe sampe tua. Sai saombar do sadalanan. Tinidokna disi, adong na mabalu, adong na mangkabaluhon, adong na monding, adong na mangolu. Hera songon i ma ondolan ni hata na dua on. Ai molo tonggal sada nama, manang pe nga adong pajolohon sada, ndang i holan pasahat saput nama, alai anggo pasangan i, pandohan i nangkaning nga saput, berarti tinujuna nunga adong be dua halak ningku ma jo, manang pe naung i bagasan rumah tangga. Ai anggo so marrumah tangga dope imana, ndang be dope didok saput tuson. Alana pandohan i nangkaning molo digoari saput, ingkon adong pasanganna, manang tujung pe pasanganna, manang na sampe tua pe, manang na ampe tua, ingkon i do sihombarna, i do pasanganna. Molo tung lampin i goari berarti sada, sahalaksa do mardalan, sasada lampin i. I ma pandohan hu ulos tujung on, manang pe ulos saput i, sadalanan ma na dua i, molo di lampin i nangkaning sasahalaksa do, sasadasa do, tung pe hot goar ni gabe mangulosi manang pe mambungkus. Nian hata i nangkaning mandok, saput i pe tong do na mambungkus, lampin i pe tong do na mambungkus. Nda holan na manambai pandohan ni dongan nama iba nunga taringot tu pandohan i. Nian satolop ma iba pandohan ni dongan nangkaningan i. Molo pe tatambai marnonang marnaning taringot hu pandohan na dua i, pandohan na tolu i. Mulai sian dakdanak sahat tu na saur matua. Sai adong do tutu i marimbar pandohan, alai tung pe marimbar pandohan i, tarlumobi nidok ni amang Kombur nangkaning, sude do disaputi ninna. Nian holan pandohan i do na marimbar, ai nangkok ni angka donganta par-Simalungun on, alana hea niadopan amang, ndang i amang Kombur, ndang didok nasida saput. Alai hot do nian, ndang gabe hea niadopan ni tailihon ningku ma. Aha do lelean, aha do goar, kain putih, kain putih do dibaen, ala jala goarna pe ndang saput, alai molo tinujuna, hera hombar hu saput i do. I do. Nangkok ma angka dongan. Songon i ma sian iba. Molo di Simalungun. Iya, terima kasih untuk Amang Royal Sinaga. Molo di Simalungun memang amang, songon parmate ni bapak ni oma, kain na bontar do dibaen, hera gotong dipake di ginjang ulu. Na bontar. Oke. Berikutnya kita serahkan untuk Amang Sinaga 14 ya. Nanti kalau untuk detailnya nanti kita bahas lagi. Waktu dan tempat kita persilakan untuk Amang Sinaga. Tapi kita sapa dulu Amang Parningotan Butar-Butar. Terima kasih Amang sudah masuk di room edukasi kita. Horas. Horas, horas Amang. Oke, horas ito, mauliate di angka damang na naek di atas. Na sahat ma olo Ellatour selalu terdepan. Amin. Jadi, mauliate di host, adong kesempatan di bagasan tingki on iba bergabung di Komalol. Jadi, songon na naeng sibahasonta, ibaen ito host. Host, gabe doubling suara. Ya, lanjut. Ba Amang Kombur. Oke. Tarbege do, ito? Tarbege, tarbege, Amang. Oke, lanjuthon. Siapa yang berhak menerima ulos saput dan ulos tujung? Siapa yang hak menerima? yang memberikan do kan? Iya. Jadi nangkin nunga godang dipatorang angka damang naung parjolo nangkin, memang rata-rata hubereng antara ni Samosir dohot Toba do on. Humbang. Alai songon na didok ni Amang Kombur nangkin, adong do beberapa marga manang luat na pasahathon ulos saput on dohot ulos tujung on holan sian hulahula. Jadi au mangkatai sian adat Samosir ma naung biasa binereng. Jadi molo na pasahathon ulos tujung dohot ulos saput, pada dasarna masa ma on di angka ulaon habot ni roha di naung berkeluarga jala naung mangulahon adat na gok. Jadi molo biasa, molo ama i do na marujung, naung meninggalhon inantana, bara boi ma didokkon na pasahathon tujung i ma hulahula manang natoras ni inanta na nihabaluhonna. Molo na pasahathon saput, tulang ma. Alai molo sebalikna, inanta i do naung jolo monding, ba hulahulana ma na pasahathon saput, ba tulang ma na pasahathon tujung. I ma molo versi di hami, na huboto di hami Samosir ma jo na hudokkon. Alai aha do peran ni angka hulahula dohot angka tulang? Molo nunga masa di tonggo raja, ison ma na tarida, i do nangkin na nidokkon, molo inanta i do naung jolo monding, ba hulahula ma disi na gabe raja panungkun. Alai molo amanta i do na monding, ba tulang ma di saat i na gabe raja panungkun. Molo didokkon i ma di na marpasada tahi, molo didokkon ison martonggo raja manang marria raja. Jadi i ma na dua i ma na berperan untuk di ulaon di na monding sada keluarga na suami istri na marhabot ni roha. Memang hulahula dohot tulang do pada saat i na berperan di na pasada tahi tu na manungkun di hasuhuton. Jadi molo masalah angka aha do na pinasahat i, tong do molo halak Toba ba ulos, molo di huta na lain songon di Simalungun adong ma kain putih. Jala porlu do muse on angka marposa on. Jadi mamereng luatna ma hita, mangkatai au di jalan adat Toba ma jolo sian Samosir. Jadi media na dipasahat disi goarna ma ulos. Tarsongon i ma ito host na boi hona baen ma songon masukan na jala na biasa dibereng na niulahon di luat Samosir. Mauliate ma, molo tung adong annon angka pengembangan ni angka kesempatan, ba untuk lebih jauh pemasakan, ba sihataan, ba boi ma annon muse ditambahan untuk pengantar ma jolo host. Mauliate ma host, pinasahat ma tu ito host. Mauliate. Oke, terima kasih untuk Amang Sinaga 14. Berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Ricardo Hasugian 8. Oke, makasih ya, Ito, udah kasih waktu. Kita beralih dulu yang tempat lain ya, To, versi ulos saput sama ulos tujung. Kalau di adat, kita bikin adat Pakpak, nggak apa-apa kan, To, di sini? Iya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nah, kalau di Pakpak itu ulos saput, ulos tujung sama ulos suri-suri itu memang dipakai gitu ya, walaupun dipakai di adat pernikahan, wafat, itu tetap dipakai gitu. Walaupun meninggal dikasih ulos saput atau ulos tujung ini dipakai juga gitu. Tetapi kalau di kita kan itu kan jarang dipakai pas wafat itu dipakai gitu. Contoh ada saudara kita itu dipakai gitu. Tapi kalau di adat Pakpak itu mereka memakai gitu sehari-hari gitulah. Mau itu pernikahan kek, mau itu wafat kek, mau apa kek, yang penting kan dipakai gitu. Bagi kalau orang mereka, kalau orang itu, di mana Kan dia entah, nggak tahu apa artinya kalau di ulos di Pakpak gitu. Tetapi kalau kita kan sakral ulos saput ini sama ulos tujung gitu. Tapi kalau di Pakpak itu entah sakral, aku nggak tahu ya, tapi terkadang dibikin ulos ini kayak selendang gitu ya, selendang. Terus diganti lah rambu-rambunya itu gitulah, biar kayak ada khas Pakpaknya gitulah dibilang. Gitu. Bahkan bikinnya untuk bikin saung-saung atau tudung katanya, itu saung-saung. Itu dari sini juga. Gitu, aku pernah belajar tentang adat Pakpak juga, itu memang ulosnya dari kita kan, dari ulos Toba. Gitu kan, orang Pakpak kan nggak tahu tenun gitu. Yang tahu kan orang Simalungun, Toba, Karo, sama Mandailing, Angkola. Pakpak enggak gitu. Kalau kita lihat kan Pakpak memang dari dulu memang nggak tahu buat tenun ulos gitu. Bahkan kita lihat sendiri kan, ya ada sebagian yang klaim gitu kan, sebagian ada pula yang tahu gitu ulos ini dari mana gitu. Jangan, bahkan kita lihat sendiri, mereka kan nggak tahu tuh dari mana asal usulnya gitu. Kalau kita sendiri, kalau kita tahu lah kan dari Samosir yang tenun gitu kan. Tapi kalau kita sendiri, ulos ini tidak, itu jarang dipakai pas pesta, itu jarang pas ada pernikahan. Yang dipakai hanya wafat atau ada meninggal tetangga kita, apa, saudara kita gitu. Tapi kalau di Pakpak sendiri itu wajib mereka seperti itu. Mau itu laki-laki, perempuan itu tetap dipakai gitu, seperti ulos ini gitu. Bahkan aku udah melihat, apa namanya, bikinnya selendang gitu. Udah gitu, mereka kan bila dibilang lah itu ulos Pakpak gitu, atau dibilang bahasa Pakpaknya itu oles katanya. Jadi, nah, walaupun dia tidak mengakui itu dari ulos dari Toba, ya nggak apa-apa gitu ya kan. Yang tahu sejarah aja gitu. Gitu. Terima kasih, host. Mauliate, godang, horas. Iya, terima kasih untuk Amang Ricardo ya. Oke, berikutnya kita sampaikan kepada Amang Parningotan Butarbutar. Waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Dibuka dulu, Amang, mute-nya, Amang. Mic-nya dibuka dulu. Iya. Saya juga kurang ngerti masalah itu, itu aja. Iya, tadi Amang ada kasih pertanyaan di komentar, mungkin boleh Amang tanyakan di sini, nggak apa-apa, Bang. Oh, iya. Ada waktu itu amang-amang udah keluarga. Keluarga yang pertama dia tinggalkan. Sampai dia udah menikah. Istrinya yang pertama meninggal. Jadi, apa ini patut menerima ulos saput atau apa, ulos tujung kah tadi itu? Aku kurang ngerti juga. Oke. Terima kasih untuk Amang Parningotan ya. Jadi ada pertanyaan dari Amang Parningotan. Jadi kemarin ada orang yang memiliki istri, kemudian bercerai. Dia menikah lagi dengan istri yang baru. Ketika istri pertamanya meninggal, apakah si perempuan tersebut mendapatkan ulos saput katanya? Begitu ya, Amang Parningotan ya? Oke. Ada komentar dari Amang Rey Simanjuntak, "Horas Inang, selamat sore. Maaf baru bergabung. Horas untuk Amang semua." Iya, terima kasih telah bergabung untuk Amang Rey Simanjuntak ya. Jadi sebenarnya Amang, sedikit kubahas dulu dari Simalungun ya. Kebetulan hostnya orang Simalungun. Jadi kalau kita di Simalungun, yang pernah kulihat itu memang Amang, yang diberikan kepada yang meninggal dan yang dipakai adalah kain berwarna putih. Namanya hio. Hio ini disebut hio saput dan hio tujung. Jadi hio saput ini, jika katanya yang meninggal itu adalah laki-laki, maka yang memberikan adalah saudara laki-laki dari pihak istrinya. Berarti kalau di kami di Simalungun itu disebut sebagai tondong bolon. Ini dari versi Simalungun, Amang, ya. Jadi nanti akan kita bahas di sini. Kemudian katanya, jika yang meninggal ini adalah perempuan, maka yang memberikan adalah saudara laki-laki ibunya. Tulang, ya, kalau dalam istilah sekarang. Kemudian hiou tujung ini, itulah yang dipakai di kepala, yang diikatkan di kepala. Jadi kainnya ini memang warna putih semua, Mang. Jadi kalau yang meninggal itu, sebentar. Jika yang meninggal itu laki-laki, maka katanya kakak atau adik si laki-laki ini, istrinya, itu yang akan memberikan kepada kita. Kemudian jika si istrinya yang meninggal, itu katanya keluarga dari istri, itu saudara laki-laki dari si almarhum, itulah yang memberikan. Tapi kalau untuk lebih spesifiknya, Mang, aku memang kurang, tapi yang udah pernah kulihat di Simalungun, ya seperti itu, namanya hiou. Hiou saput dan tujung juga. Kalau untuk lebih ininya, aku nggak bisa sampaikan, tapi sedikit yang aku tahu mengenai si saput dan tujung dari Simalungun. Oke, itulah dia dari kita Simalungun ya. Oke, berikutnya di sini kita akan bahas lagi. Mungkin ada tambahan dari orang amang dulu di sini mengenai tema kita ini sebelum kita jawab pertanyaan dari Amang Parningotan Butar-Butar. Ada dari peserta kita mungkin yang untuk memberikan tambahan lagi mengenai ulos saput, ulos tujung, atau kita akan masuk ke peran hula-hulanya dan tulang. Teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.